Ekitabo kya nabi Yoeli eshuura ya kabiri, Ekibonaboneso ky'okuteerwa enzigye. Muteerere enzamba omuri Saayuuni, muteerere enduuru aha rushozi rwangye orurikwera. K'abatwire omu nsi boona bateteme, ahabw'okuba eizooba rya Mukama niriija riri haihi, eizooba ry'omwirima n'ekibunda, eizooba ry'ebicu n'omwirima ndindindi. Eihanga rihango kandi ery'amaani rishwekire ebibungo nk'omwirima. Okwiha ira na ira enzigye ezirikushusha zityo tizikabahoga, kandi na bwanyima yaazo tizirigaruka kubaho, nangwa n'omu myaka yoona ey'obusingye oburikurataho. Omuriro nigurya busha omu maisho gaazo, kandi enyima yaazo endimi z'omuriro nizibuguma. Omu maisho gaazo ensi neeshusha nk'ekibanja kya Edeni, kwonka enyima yaazo n'eihamba eririmu busha, tihaine kintu kyona ekirikuzikira. Emisusire yaazo ni nk'ey'embaraasi, kandi niziiruka nk'embaraasi z'orugamba. Niziguruka aha mitwe y'ebibungo, nizihoorera nk'ebigaari by'orugamba, nk'okubarabaruka kw'omuriro ogurikwotsya embuba, nk'eihe ry'amaani eritengire orugamba. Omu maisho gaazo abantu baine obusaasi, aha maisho ga boona hahinduriize. Niziteera nk'abarwani, nizitemba engo z'amabaare nk'engabo, buri rumwe nirugyenda ruturumbwize, tizirikushusha mishororongo. Tizirikubandana, buri rumwe nirugyenda omu muhanda gwarwo, nizitwarana, ziraba omu macumu, kandi tizikwemerezibwa. Niziguruka, zigwa aha rurembo, ziirukira aha ngo z'amabaare, zitemba, zitaaha omu maju, ziraba omu madirisa nk'abashuma. Ensi neezitengyeetera omu maisho, n'eiguru naryo niritengyeta. Eizooba n'okwezi bishwekwa omwirima, n'enyonyoozi zireka kwaka. Mukama naimutsya eiraka rye omu maisho g'eihe rye, ahabw'okuba eihe rye ni rihango munonga, kandi orikuhikiiriza ekigambo kye n'ow'amaani. Ahakuba eizooba rya Mukama ni rikuru kandi niritiinisa munonga, n'oha owaakuryemera? Mukama okugambira abantu be kweteisa. Mukama naagira ati, Kwonka na hati mungarukire n'emitima yaanyu yoona, nimwesiibyakwo, nimurira kandi nimucura. Mutaagure emitima yaanyu, ti by'okujwara byanyu, kandi muhindukire Mukama Ruhanga waanyu, ahabw'okuba aba ow'embabazi, agira esaasi, tarahuka kuguubwa kubi, ajwaire rukundo etahinduka, kandi ayegarukamu, areka kureeta akabi. N'oha orikumanya ngu takaahinduka, akeegarukamu, akabatsigira omugisha, mukabona kuhongyera Mukama Ruhanga waanyu empongano z'esaano n'ez'ebyokunywa? Muteerere enzamba omuri Saayuuni, mweze eizooba ry'okwesiibyakwo. Muteeranire hamwe abantu, mweze ogwo mutwe gw'abateeraine. Mureete abakuru, muteerane abaana, nangwa n'abeereere abarikwonka. Kishwera arugye omu nju ye, na kishwerwa arugye omu kishengye kye. Abanyamurwa, abaheereza ba Mukama, barire ahagati y'ekisasi n'eitambiro nibagira bati, Ai Mukama, saasira abantu baawe, otahindura obuhunguzi bwawe ekijumo, n'eky'okucweraho enfumu omu mahanga. Mbwenu abanyamahanga bagirire ki bati, Ruhanga waabo arahi? Bwanyima Mukama yaagirira ensi ye eihato, yaagirira abantu be esaasi. Mukama yaagarukamu abantu be naagira ati, Reeba, naaza kuboherereza engano, viinyo n'amajuta, muhaagye, kandi tindigaruka kubahindura kijumo omuri ago mahanga obundi. Ndyabaihaho eihe ry'omu bukiizi-bwa-bumosho, ndibingire omu nsi ekarangataine kandi ey'eihamba, ekicweka kyaryo eky'omu maisho kigwe omu nyanja y'oburugwa-izooba, n'eky'enyima kigwe omu nyanja y'oburengyerwa-izooba, n'ekinuuko ky'ekijunde kyaryo kiimukye, ahabw'okuba rikakora ebirengyesereize. Iwe ensi we, otatiina, shemererwa kandi oyesiime, ahabw'okuba Mukama akozire bikuru. Imwe nyamaishwa z'omu ishwa mwe, mutatiina, ahabw'okuba amariisizo g'omu ihamba gamezire, ebiti nibyana ebijuma byabyo, emitiini n'emizaabibu neeyera munonga. Imwe baana ba Saayuuni mwe, nimushemererwe, mwesiimire omuri Mukama Ruhanga waanyu, ahabw'okuba abahaire enjura y'eibiba ey'orugyero ruhikire, kandi yaabagwisiza enjura nyingi munonga ey'eibiba n'eya katumba nk'eya bwabiso. Amahuuriro garyaijura engano. Amaato gaijure viinyo n'amajuta bisheeshekye. Ndyabashumbuusha emyaka ei enzigye zaariire, ebitootera, kahembwe na rushanda, eihe ryangye rihango eri naabateise. Muryarya bingi, muhaagye, muhimbise eiziina rya Mukama Ruhanga waanyu, owaabatwariize gye omu muringo gw'okutangaaza, n'abantu bangye tibarigaruka kuhemurwa bundi. Muryamanya ku ndi omu Baisiraeli, kandi ku Nyowe Mukama ndi Ruhanga waanyu, ku hatariho ondiijo, n'abantu bangye tibarigaruka kuhemurwa bundi. Bwanyima obunaku ku burihika, ndyashuka Omwoyo wangye aha bantu boona, batabani baanyu na bahara baanyu baryaragura, abagurusi baanyu baryaroota ebirooto, n'abatsigazi baanyu baryayorekwa. Nangwa n'abahuuku bangye n'abazaana bangye ndyabashukaho Omwoyo wangye omu biro ebyo. Kandi ndyayoreka eby'amahano omu iguru n'omu nsi, eshagama n'omuriro n'okucumba kw'omwika. Eizooba ryahinduka omwirima, n'okwezi kuhindukye eshagama, ekyo kiro kikuru kya Mukama ekirikutiinisa kitakahikire. Kandi omu bunaku obwo boona abaritakira eiziina rya Mukama baryajunwa. Ahabw'okuba aha rushozi rwangye Saayuuni n'omuri Yerusaalemu haryabayo abarihonokaho, nk'oku Mukama agizire, kandi omu baritsigaraho habemu abu Mukama arikweta.